Tin Deic Douh 16. Haagaa caux I^saa^maa^en. Apc^laam nyei auv, Saalaai, maiv haih yungz fu'jueiv bun Apc^laam. Saalaai maaih dauh nouh beiz, mbuox heuc Haagaa, se I^yipv Mienh. Saalaai ziouc gorngv mbuox Apc^laam, Ziouv bun yie maiv haih duqv fu'jueiv. Meih bieqc mingh caux yie nyei nouh beiz bueix maah! Nziex yie haih laaix ninh duqv fu'jueiv mv bei. Apc^laam muangx Saalaai nyei waac. Apc^laam nyei auv, Saalaai, ziouc zorqv ninh nyei nouh beiz, wuov dauh I^yipv Mienh, Haagaa, bun ninh nyei nqox longc zoux auv. Wuov zanc Apc^laam yiem Kaa^naa^an Deic-Bung duqv 10 hnyangx. Apc^laam caux Haagaa bueix, Haagaa ziouc maaih jienv sin aqv. Haagaa hiuv duqv ganh maaih jienv sin, ninh ziouc mangc maiv faaux mueic ninh nyei ziouv, Saalaai. Saalaai gorngv mbuox Apc^laam, Se laaix meih yie cingx zuqc Haagaa mangc yie maiv jiex. Yie zorqv yie nyei nouh beiz bun meih qam jienv. Ih zanc ninh hiuv duqv ninh maaih jienv sin, ninh ziouc mangc piex yie. Tov Ziouv siemv mangc gaax, yie zoux duqv horpc fai meih zoux duqv horpc. Apc^laam dau, Ninh daaih zoux meih nyei nouh beiz, yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih oix hnangv haaix nor zoux bun ninh, sueih meih zoux aqv maah! Saalaai zoux doqc Haagaa, Haagaa ziouc biaux mi'aqv. Ziouv nyei fin-mienh buangh Haagaa yiem deic-bung-huaang mingh Suwaa Zingh wuov diuh jauv nyei wuom-zingv hlen, ziouc naaic ninh, Saalaai nyei nouh beiz, Haagaa aah! Meih yiem haaix daaih? Oix mingh haaix? Haagaa dau, Yie biaux yie nyei ziouv, Saalaai, aqv. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv, Meih oix zuqc nzuonx meih nyei ziouv wuov yaac mbuoqc ninh gunv. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih zungv saauv maiv hingh. Ziouv nyei fin-mienh aengx gorngv mbuox Haagaa, Meih ih zanc maaih jienv sin, oix yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en, weic zuqc Ziouv haiz liuz meih nyei kouv naanc aqv. Meih nyei dorn oix hnangv dauh hieh lorh nor. Ninh nyei buoz oix mborqv zuangx mienh, zuangx mienh yaac oix mborqv ninh, caux ninh nyei yietc zungv muoz-doic yaac maiv haih horpc. Haagaa ziouc cuotv mbuox bun Ziouv, dongh caux ninh gorngv waac wuov dauh. Ninh gorngv, Meih se mangc duqv buatc yie wuov dauh Tin-Hungh. Aengx gorngv, Yie yiem naaiv buatc liuz, mangc duqv buatc yie wuov dauh mv baac corc maaih maengc ziangh nyei. Hnangv naaic nor, yiem Kaa^ndetv caux Mbe^letv mbu'ndongx wuov norm wuom-kuotv, mienh cuotv mbuox heuc Mbe^e^laa^hai^loi. Nqa'haav Haagaa yungz duqv dauh dorn bun Apc^laam. Apc^laam ziouc tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en. Haagaa yungz I^saa^maa^en bun Apc^laam wuov zanc, Apc^laam nyei hnyangx-jeiv duqv 86 hnyangx.